Best of three 100 kana kap kit ta hai tua. Kaya chu, kaya chu. Mara jo, vote ka tu to mas pa ko te na. Ala da ko. Yo, kya la, ki vote ha. Ki vote ha. Ne khel ka. Thum, jen hi na. Sumi ni kana 100 pi chen na chu na. Hello. Kin pai tang. Ya, kisei na ba na, na koi ko rong. Vote lai ko di do. Kin mo na mai da ba. Masa rong ki bui sa. Yo, ya, koi, koi, mo. Ya, ko, ko di ya. An ko ko yo, ya mo. Kipi to le le, chu phat a lu na ti thu bo chi. Bul he chu na na. Bul chu kihe na, ahivang a ka confirm nung chu ka pat di a. Ka jo pai pai a le. Tai na. Nge, nge, bol, bol na jo nge, nge, terrace nung chom hai bol lo. Aya, mo pau pau hi ta, ka vai pa ni kidang hi a. Hin jo ta ba le na thi lo ta ba le jo. Kate, kin sei ne, chute a. A kitop tha di a la tu di kei kom na kate. Ve bo, thum lut a ka bol le. Kap. Khat khat bol ni ja cha nam ta ve. Kap kino, kap kino, pa ni jan jan ne. A thum na lai bo e. Chan na vang ei thip mo pon tio. Next. Next ke he ong hoi kam. Chen. Ei khumpi hi tong o, kei ong ka khum thei chu em. As, na ti le ba. Na lha pel lou le hoi, hoi ti na tu den den a kichai ta tiu ha. Vote bang na ga kila in ka japi sa in. Sono, kong e. He pa, ka nung khu hung va, khu va ti ta, hung loi na ti chu. Khu ni ta, khu ni ta. Hung loi ta. Cha va. Ka chai. Nisa jong sun hi kit ta a, tu chan gei kithou lou, lu han han na ding an chang. Hei ha, ke te. Jang khu ba ban ke rong ka. Lekha ka to. La mi choi, ka chan na pa ka thou doh te kithou lou po po a hi le ke rong ka le ni sa le chu khat vei chang bun kine khom kha lou. Ka thou lou te. As ka pang thei thut thut ta. He pa, he pa, thou le to ka nui ne jep di ta chu. Kei bu jong ka ne, nom ha chu. Ne jeng lei ta om, nei ko ko ji min. Ka le le to. Ai min zoi. Nang jong, nang kithua pat in game se se, game se se, game kichim chim jing in lang. Lekha la sim kha lou. Jo sa hi to lam cha hi. Game chu opi di chu. Nang chu carrom opi di chu. Ni chapang ipi ka sei e. Khatvei na beng lang thum le li a nei mu di chu. Na chapa hi nang le kilo hi chu. Nang negative hi chu nang um chan chan na kigo pia na negative hi chu kei ta chu ne. Henge, henge. Kei chapan kei kilo chu pha nalai. Nang chapan ei kilo lou hi apha chu. Na lo han se le. Nang chapa, nang chapa, na lungdon le kei chapa, kei chapa. Na lim lim yo, mi nal ta ni chu nang. Nang ngaina kinal hi ta. Nang toh te ding a nal mo mo kai chu. Ke te. Ti ben bu kine lang ke ka pot doh di, sum lo a ka chi di, carrom ka kap di. Carrom ke ke la kap di, lekha jong ka kap in lang, ludo jong ka kilo in lang, sum ka lo ta, in cheng khan tul tul na di chu. Koima cha lekha kap ma in cheng um lou, pi chi ta chi ta ta. Na khan to, na khan to, khan na ve, na ve ta. Che, ka che, ka che. Ni koma um sang ni. Hung kile ta, bu na ne lou di chu, carrom jong na ne di chu. Oh. Ipi nabol ham, mang kabol he, kamo to to he, bol ding umlou. Tun ha terrace che kit diu ha, bol ding umlou, ina mo bol ding ma. Chi thei he. Ai, mun chu a kon to. Kon ni o. Tun ha bang tin to te te ko ke. Ti ko lai, ti king e. Hello, Ngai, ipi na bol a? Ma ka bol lou, Bible ka ga sim. Tha le terrace a i che diu ham? Khoh lou nung phat le ning ko pa le chun na. Ole, ole, ole. Henge le. Star of the star, star, star. Chi ngai ngai chi ta. Tilki. A cha ni. Ka tha ta ka in. In. As, nga ngai hin pi bol ta di o, ga ki bol ta di nga ngai bol ngam ga le. Hello. Hello, Ngai, ipi na bol ta? Hello, insung ho ga kihe chai a, tua hi amo to. As, nang vang pachat na um ji uva le, o, na pon tho uva le. Kei pen ta nei ka pachat ding. Mo a le toh di bol di dol na het ji nung man chu kan pachat nei cha. Go chu chu le numei ki ya toh ding dol chu. Hiche tulai numei tamtah in atoh di dol tong ji tapouve. Hello, ka loinu toh terrace lang che ding atia, nang jong tong na. Ole, ta koi le, bye. Nei khan, nei khan, kei la ka ta ta ding in nei hin lo. Nei hin lo, single in. Te, ei la lo hi. Ka ga view, te ga view. भाई, ये टेरेस पे नहीं, नॉर्थ ईस्ट का लड़की लोग ना फोटो अच्छा अच्छा निकालते हैं। चलो, चलते हो, भाई। चलो, चलो। सीधा। कौन है? Go, go, lim kilau te. Kai, kai, ma la, ta, ta, ta. Ka dari lu ko ati ti. Ana uma le jani kila tho tho du. Enu nga, ngai. Ndi lo la. दिखाओ, फोटो दिखाओ, दिखाओ। नहीं दिखाएगा, जाओ चिंकी लोग, नेपाली लोग। चिंकी किसको बोला? अरे, क्या करना तेरे को? वाह। Janga bol to tun, janga. Nei na um jang. Ka nei na. Ka nei. Nang na nei lai um ki nei hi ta. Nang nei, nang nei, nang nei ni. Ka nei, a chai nei um ta na. Janga se bol. Janga se no, janga chu tulai chu. Yo lo chu. Nai ko yin to, go yin. Ko yin. Am kilo le. Hi vang pha bou e. Mo tun ni ta. Ma hon. Ni ju ni ta. Ai le, khat ni hi. Ga, ga, cheers tu ha. Kha wa ta. Cheers a. Lockdown lai ta. Ila na kila ji wa. Oi. As, somo ho bolang. Mi kinei ko nei. Kin ngai banga, man bang tam pa nei chu. Surrender no. Na man no kilo bang. So, bol to ko khana. One, two, three. Khai, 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 sum chin pa, khai, khai. Sum chin nam tui chin ka pan kai. Neng te, yeng e, tu dan dau thi vang. Ai, yeng e. Pamai, pamai. Party, nam na kan nan ji ji. Dam dam nai mo, Jojoi nu? Nge, ka dam dam na ve. Nau te la? Khulai a potdoh chu. Na pau la le, hoi langa che? Nui langa, Ka va do a, hung phun lo lai pi. Ga ama jong chu ga kimuto pi le kiti a. Ga call tong o, Lu Joy nu. Hoi. Ni thei khat to a hile na. Hello. Hello. Tao khat le hung va ta di o, pastor ko hung ni na chi nu mo la chi kit na ni ko hung ni na. As, khat ahi be. Ole, ole, hung kit ta. Ana kichen bo, ka hung kit e, jing le bol kit e. Lu Joy pa. Nang ta. Au mi. Dong, dong. Chu, mo, tong mai yang ni chu. La mai chi ta. Mai noi, ya kun. I bol le ti va, hung noi, ti va ka chi, chu ka ti. Nang chu ni kho ta chu, nang chu kimuto pi le tia, nang a. Sum mi te dang um mo Lu Joy nu. Taona khat ga mang leu hen kati a. Loi ni wala, ai la ma wala, yong le ti. Ti na le. Taona khat chu ga mang u te tia chu ka hung ya. Tao min. Inson kin le. Kin, inson na. Neo khat khat. Tile, kei, chi, thei ti tang te na, Lu Joy pa. Bol ti jong te nei, na. Tile. Dam sel sel ni ta le. Ang tu go. Ngo. Tu ngo na. Na dam dam na. I ka dam dam na. Bol ti la pon na loi mo na kin ko mo lai leng ke chin na. I ka chi te. Ina ko da ngai. Ana ko na na sa ni. Ngai poi ke kan don hung tai. Tulai lockdown chim hek tai o. Ana tong no na ke kin khat ka nei ka chi do lo. Hello, ima bol ding um pon mo ne ti ane ti. Oi, ipi ne thei jo. Oh. Atui tama nang sing ha. Ngai, na koma lunggel khat kahin sei nom e. Hello, seiyo, kei koma permission ngai poi e. Ngai, hinkho dinga kahin lungset nahi, lungset tah in neihin sanpi. Kiphat lamsah a, amonga kum hijat pi kiumkhom ta a, ta a chu thu neihin sei jeng vang hi. Tu lockdown lai geldan kathem jong poi. Hinge, lockdown laitah in lunggel jong akichol poi. Hinlah lockdown sungin nachonphatna ho mudohna kana nei jeh in lockdown jong hi kei dingin vangphat um kakisah e. Amonga miho seidan in nang hi mi phatah service nei jong nahin Delhi ha, Bangalore ha, nungah hoi tahtah khat toh jong kingai tiu chula. Pa um e, hiche neidoh hi, hinge, kaloipa seihat jal a kana kingai kha hon ana hi e. Ei, han natoh toh jong chim am e, khat a kineo thu ja toh kalung kham. Kaloipa hin laichan ga pha ta in lain kol kha pon ken ga kol ta ding e. Hello, bhai. Ha, bhai. Bhai, ipi nabol u ta? As, bhai, bu ga ne, achai pan pan he. Bhai, thil khat kahin doh nom chu boi he em la chun. He, he, sei tang o, bhai. Bhai, khatvei a kineo thu chu tang ta. As, bhai, kahin sei got jeng e na chu, ipi phat lam jeh ma na. Kei ol sei jeh lam te kati thim chu, bhai. Keiho ni nagel ni najah tabang vang chu. Hi dan ahi, bhai. Aloinu hi party ho a nache a na. As. Me aloinu natong hi a na. Ma student hi vang a chu. Loinu toh um khom le mi. Kolvom ho toh. Party dunga che ji va he, kati khon khon na hi ama jong hi. Hiti dan a ta chi, ji a cha phone jong che talou. Khopna dunga hung kha talou. Hena chu kei jong na, kana hol a khatvei, kaga che a ina, kaga mu le as vai. Kolo khat jong noma nomo dan chu. Idi khet lou ka jachat behseh na, kei jong kahung len doh pai ta chu. Oh, aboi, lunggel hahsa jing. Thouna chu bai, mi tamtah hi na. Tamjo hi, lampa ma hoi ti jeng a. Ai, ai, pi kho nam bai, nang, bai, vi jong nei a, pi nunga hoi ta, phat a nang kimu na ai da. O mo he o. As bai kipa um vale thu nei hesah chu. Kei chu la kan lungkham kham kon jin. Eh, bai, iba kilo dai, hi nang sei nom lou hi a, hi a, chu la sei lou thei lou na. Ai jong la na bai. Nge bai, an ne tui vin, an damsel vin. Eh, na. As aban seida jing inge, kana kikhen honna vang, lockdown masang pi ahitai ngai, tulai numei mupha umlou ho vang, katahsan thei tapoi je. Numei jouse chu ti deh sam dem he go. Ahinai je, ahin mupha chana uma, ahinna kihe ho, lha avang um taponte. He go, kipa um e nei lungset tahtah hile, ken jong hinkho a dingin banjal in kahin sang e. Kakipah val jing e ngai hinkho a dinga kakilhenna hitai. Chuteng le ngai, tulai jinei gei ho jong akisih tampi kamu tan, ahithei le lockdown kichai lang le, eini jong kicheng jing pha hilou ham. Ipi hile insung mite hesah hitin, pha asah u le amaho thu thu hitante. Inge ngai, eiho jong custom neite hiuvin, Western custom dungjui in kicheng poi tin, mipi hetthei, pastor ho hetthei in, dan theng kicheng hite ahithei le. Nang phang tin ti chu hi jing e ho. Jan nilhah a pastor pu thusei chu adih mama jengin, juar kap ho jong phat khat le atongin, phat khat le amang kit thotho vin, ju le sa ne ho jong neh pet nop asah uvin, lhagao hinkho athisa ahin, tahsa in chenna in kitona aum tapon. Tunin kei hi ana thi taleng, kaji kachapi hin ipi aneh in ahing tadem. Pathen in kaphatmo lheh vangin damna eipeh jeh in, vaigei kei in keima jong kipan ing katin, insung maicham sem ing katin, kaji kacha Pathen anga ngaidam kithum tang kate. Pathen thangvah utin, tunia Jojoy nu ahin, chate ani hin, nangho koma kasei nom pen tah chu, keima hi phat sot tah nangho deilou tah le ju le sa neh a hinkho kana man ahin, hijeng jongle tunia pat a keiman hiche ho chu avel a kabol kit talou hel ding ahi. Jojoy nu jong nei ngaidam in lang, naote nin jong Pathen in jong ei ngaidam intin, tunia pat a maicham jong isem jing diu ahitai. Chuteng le khatvei nilhah a Jejem jong terrace a kol ho toh ana kinah jeh uvin, police chan geiyin report eibol un, ipi hijongle napa keima phatlou jeh ahi, hiche ho thilsoh ahin, tunung tuban le Pathen in damna eipeh uva ahile, hitobang ho itoh kit louna din Pathen henga tao uhitin, hahsa lheh jongleu hen, tulai lockdown laitah hijong jongle, eiho dingin Pathen in eilungset nau kahetdoh jeh in, lockdown jeh in eiho hi avangpha loi khat ihi tauvin ahi. Pathen in damna eipeh a, lungset dihtah eipeh jeh in nanu toh keini jong Pathen vahchoina la khat hin sang in kati a. Pathen in Kalungset kadeipi chu, ken nang kahin pe tai. Damsung hinkho a sen ang koi ding, kahin lungneina thu. Pathen in mopohna eipeh un, Christian insung chen ding in, imacha kasah pan ding hite. Ngailutna kachen kahin pe e. Kasang in ngailutna tamchen. Lungtha louvin kajui ding e. Lungtha louvin pang jing nange. Pathen in mopohna eipeh tan, Christian insung chen ding in, imacha kasah pan ding hite. Ngailutna kachen kahin pe e. Kasang in ngailutna tamchen. Lungtha louvin pang ding hite. Vetnom um lheh jing e, kitilkhouna teitah e, Samuel pa iti nagel a? As, PUBG kimo chip chip sanga ka story hoitah hi ho ga khantouna theitah. Kei jong PUBG kichip a phat mo suh mang mang sanga, chu ga khantouna kitilkhouna tah hi me. Kei jong tua kona PUBG kichip dan tin, chu them them khantouna thei be kive ji dan te. Ipi le thusim anom lheh in na, like, subscribe be ga bolpi ta tau hen na. Henge, henge.